Agata Chylek. Cichy Chylek, bo odwrotnie. Cichy. Nie umiem odejść i być nie potrafię. Mglista jak spowszedniała tęsknota, niedowiarek nadziei. Chociaż uciekam, zawsze bliżej jestem. Nawet gdy wątpisz w trwałość pajęczej nici. Twoja zielona parasolka od kwitnących lip do wczoraj otwierała się, gdy myśl latem na półce tęsknota. Splotłam włosy, przeszłam mleczną rzekę wzruszeń, wgryzając dojrzałość fig, zenicie leniwych gajów słyszałam była ze mną. Teraz biały parasol na koronce życzeń między prętami krat. Przeszła procesja. Rozsypano obietnice w sieci megabajtów, misja na kolanach w konfesjonale snów. On nie śpi, nie czuje czasu, w hotelowych szufladach nic poza Biblią. Wyciągam ręce, trzymam nitki spojrzenia. Nie mogę zapamiętać, że muszę zapomnieć. Biały parasol nazw własnych na chyba nowej rączce, nie twój. Szkicowniki z krawędzi. Rozlana herbata, a tak to łatwizna. Trudniej grać w obronie. Nitki deszczu zaplatane we włosy opadły bezwiednie szklanką na bruk. Nieszczęście w szczęściu. Niestłuczona gradowa kula, cała w dłoniach, wciąż się mieści. Tylko odrobiny szkliste na policzku, w herbacie mokną pierścionki, za słodko między odciskami palców na skórze. Rozpłynąłeś się w skośnookich herbacianych kałużach. Mojej operacyjnej bazy snów, deportowana z koronkowych chichotów, z kartoteki zapachów, zakazaną nekromancją z twardego dysku, na oślep nalotem kropel w nowy rozdział. Wpisałam nutami smaku w ciebie. Mój afrodyzjak. Gdy stoisz zbyt blisko, nie dostrzegasz zaplecionych kosmyków deszczu. Dziękuję. Dziękuję.